Soweto OMC! Awenzeka. Ndandingatsho madoda ze ndifuna ukukhula. Ukukhula kunje. Kunzima nozenzela i-birthday ungumntu omdala. Ndandiqhela uxhomekeka kumama kaloku. Jonga ngoku. Jonga ngoku. Zisilekeleka nje umntu. Ndihamba ndihlala nje ndedwa. Andinamntu ndinabe ndicima. Ayandaza. Hayi hayi yo. Fike kahle mntazi. Hey mntakwethu. Thini naza lepasile. Ah kaloku mntakwethu uyazala namhlanje andikwazi ngakuphatheli into. Andikwazi ngakuphatheli into mntakwethu. Yeyi! Hehe. Kuba bonke abanye abantu abalapha emhlabeni, kuba bonke abantu bendicinga uba fanele batsho akho nomnye ozabalinene ukuza ngakwelam icala. Khona mntakwethu asoze ndikulahle ndikhona mntakwethu. Yazi tsho. Khona mntakwethu. Yazi tsho mntakwethu. Tsho mntakwethu. Tsho usuku, tsho olu suku lwakulenzileyo kum. Tsho kanibone kanibone mntakwethu, tsho kanibone sibana ngathi ngenye into. Sibana Mntakwethu tsho. Suka man. Suka man. Yo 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 yo. Yazi mntakwethu. I-birthday. Esuka mntakwethu phetho. Phela sinkonzo mntakwethu. Jonga mntathu. Jonga mntathu. Jonga mntathu. Mamela mna. Yabo le nto kum. Yinto entle kum leyo. Yabo. Uthethe enye into kum wena. Awuzokwazi uthengela mna ipresenti. Iloo nto usakude ngam wena mntathu. Jonga olukhulu ngam. Jonga mangatyi ixesha mani. Masendifitisheni into ndiphathe zona. Since sowulapha mani. Ubona? Hey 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 hey. Yazi mna wethu. Yazi mna wethu mna. Yazi mna. Yazi suka mani. Suka wena. Suka suka wena mani. Mane London le bhayi. Ubani wena? Mane London le. Cha uthi oda ngabantu ufuna kuphi? Mane London. Sengenqanawa mntasekhaya. Yho, jo kusenela kufanele into uza ukusika mntakwethu and uncedile man. Jo sawuthi sifanelane mntakwethu. Awuthi sifanele. Jo ngafunini? Ibenda inengaziyo kum ebomini lena ezinto zenzayo. Wena wenza kum ebomini wena ngokwenza. Jonga nalapha ndiphethe into ezininzi mfundini. Suka man. Suka. Yini mntakwethu. Bumza! Bumza! Unibona ngantoni? Unibona ngantoni? Phathela ingathi litsha ngoku. Litshayele mntakwethu. Uyinene wena mntakwethu. Phethelele lami. Linene kungweba impilo. Umelelo! Umelelo! Ewu mkhulu wena mntakwethu. Yazi betho, abantwana bayi-20 rand bathenga ibhiya mani nganiwa mani. Hayi mntakwethu andinamali ke yho. Awunani ubayilonke ke bo. Into endingenayo imali. So ndiphathela impahla qaba manqini. Eh mntakwethu. Hayi bendicima mhlawumbi ukleya. Ewu. Hayi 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 wena. Hayi wena. Hayi wena. Hayi wena. Hayi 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 mntakwethu. Thini? Hayi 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 hayi. No. Hayi amumelelo. Wenze olukhulu kwelami impilo. Hayi. Hayi ndayibona mntakwethu ilenuza lena. Bebiza ngento laa nto yakhona. Biza lo mntakwethu. Hayi khangela apha igama. Ndasiphuma esikolweni ngalo mntakwethu. Ndaphuma ngebhreyikhi mna esikolweni. Isigela hayi suka. Ikhaba nezinto zihlala kwezi zinto. Kunini? Ayi, yazi yazi indlela endenze ngayo wena. Ngatsho kanjani mna ngiphumelele? Jonga mntakwethu, ndithi nomongo ukundibona ingcuba makufukufuku mna. Aha, yacaca bajoni sebhayi ngoku. Hayi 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 no more. Ngabani ibhayi landiphatha hlobo. Hayi ndizawuphila nene mntakwethu. Hayi ndizawuphila jonga. Wenze yokugqibela kwempilo nyhani wena uba mawundiphethele izinto kwi-birthday yam mntakwethu. Laa nto ndingayicingelanga uba kuzawuba khona umntu oziqhaphazinene sense ngeyam impilo. Yazi le nto ndicinga kuzawuba khona umntu ozigcinele sense ngeyam impilo mna. Sisobabini okokoko mntakwethu. Nanini na? Nanini na? Mntakwethu, masingatyi ixesha mani bona. Ndiyabulela mani ngayo mnenzileyo mani bhatala mani. Singenabhiya mani. Sizawuske ndibone mani kwame ngexesha mani ndizawubulela kantoni yabo. Bhatala nanto nayo kwangoku mani yabo. Ya mamntakwethu, unganishiya kodwa nkosi mandabulela mntakwethu. Bulela bulela mntakamama. Oh, phumelele wena. Wenze into enkulu kwempilo sani wena. Yekugqibela lena. Yekugqibela lena.